Oke, baik. Terima kasih, kita sudah mulai acara ma'tombi. Ya, tabe' iate tombi bunga, saba' dikua ia to ma'bakang, ma'palimang bongi, dadi tombi bongi sanganna to, Anu bulan Juli ada tanggal pendidikan, paling kurang 24. Tabe' teman-teman kita ma'bakang, kan angka'mi te tiba minggu batu belo tedong. Iya, to sulo kita ma'bakang, teman-teman. Bulti te belo tedong inde. Apa ini? Oke, sekarang ma'tombi dimulai, guys. Nah. Ada juga parepeknya. Ya, ada tu tiba Pak tu belo namanya te parepek. Tasambung nama. Kayu bagian anu. Sampai kiri tu bawah anu. Lilin kanan pentallun. Angge tedong parepe ritu la lili, iya to yona poko parepe to ko palang-palang di dolo. Patarui parepe, iya. Patarui. Iya, oke, patarui. Lilin kanan tallun. Alangki pekali talalangenni rokko te sekitar Balakan, apa aku popilih. Iya. Iya, kenapa ya te timang ya? Iya, kenapa? Iya, pataru ya, langsung kita. Lagi sekitar Balakan ya. Oke, dulu coba kami minta. Oke. Anu, Pak, anu, ada Oh, iya. Ya, bisa diperjalankan. Ya. Hah? Bisa. Bisa? Satu Artinggoro. Iya. Bambang-bambangan lako i Balakan ya. Satu, dua, tiga, oke. Oh, sitaruna to tonna to dolota. Dua, tiga. Oke, belum. Ma'dokko te mai pa'rannonanta to parengnge'ta matua ulunta. Oke, baik. Kita keluarga ta tado-tadoanni tole. Mangka to ma'pangngan-pangngan tu to parengnge'ta, ko la ma'pesuamo to na dipa'petinggoroan te patuan la sola tu bumbunna. Oke. Mantap. Oke, mantap. Iya, coba toki, coba ini, coba di ini pa'pesuan te patuan lan to na ditinggoro. Ditinggoro mo patuan. Weh, bro, foto dulu ya. Oke, baik. Foto dulu, bro. Ya, satu, dua, tiga, oke. Ini lagi, oke, satu lagi, dua, tiga, oke, baik, mantap. Ndak terasa kah? Weh, saya kira sudah terasa mantapnya, nah. Oke, satu, dua, tiga, pisang peduang pen. Tallu, oh, terasa liu mo to. Oke. Ya. Oke, oh, nenek. Ya. Oke, nenek. Satu, dua, tiga. Oke. Ya. Oke, Mbak. Ya, sampai. Kira baik boleh? Satu, dua, woi. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Oke, baik, keluarga. Nah. Oke, satu, dua, tiga. Oke, baik. Oke. Oke, Mama Ria sama Angel. Ya, Ria. Angel. Dia kapan pulang? Belum pulang, Dokter Angel? Belum. Oh, iya. Jadi ia to kamu teman-teman ke silu, ke lama tinggal, mana mau kami main, oke, mantap. Nah, oke, ya. Ya, oke. Kerbaunya akan dipotong. Ya, kerbaunya akan dipotong. Akan disembelih oleh Ladong lagi. Beladong lagi yang setel. Oke. Oke, Beladong setel. Maju. Wow. Satu, dua, tiga. Woi. Wah. Wih. Bahaya, guys. Hampir miki. Kita bisa terlappo itu. Maruar ka? Iya, maruar. Maruar. Mi pura ka tiro tiro goro. Iya. Oke, baik. Oke, baik. Manasu ka tu marara lu boko, eh. Masih lo mau nak. Iya. Satu siapa tu kemana dulu? Oh, lagi ada tu. Ya, ada dua lagi. Mau dipotong. Nah, bedi Beladong bisa. Tekani. Pongetar ka, Beladong, pongetar ka. Bedi Beladong. Oke, gondrong. Dipoto kamu, oh. Oke, oh. Oh. Oh, mantap mo. Nah, jadi hari ini ada tiga ekor mau dipotong, besok ada empat ekor. Mantunu, dan lusa masisi lako to rinding, artinya dikuburkan ke dinding. Nah, unik ya, unik. Nah, orang mati dikuburkan ke dinding. Lusa kita lihat bagaimana orang mati dikuburkan ke dinding. Ya. Nah, memang sangat unik. Toraja memang unik, guys. Kita bisa melihat jenazah itu dikuburkan ke dinding. Nah, namanya ma, wih, patakut aku tiro indo, tak impi. Wih, langsung kan. Baru arka. Oke, guys. Baru arka, guys. Oke. Oke. Guys, sangkin raka tu, sangkin, sangkin piso. Eta, eta, eta. Oh, mana? La tagereng tu misa. Ya. Garis, Pak, ya. Kami tu misa, la tagereng tu misa. Wah, kita harus menjauh ini. Membela-bela kita sama disangkin labo lah tela. Diikat pisau. Iya, makasih sudah tahu kasenggangan, pokok biasa dari pagi si Pak Putih. Den tu simu talan kasallangan yang harus direne. Oh. Den duka tu na memang ripoti manga tu labo na bahasa ina tinggol. Yo, mana-mana kena kau. pasti susi pa'katuoan. Pakoyami kamu misi', patui inde yaumi. Jadi satu kerbau untuk yang dipotong secara Islam. Ya, itu digere' oleh imam orang Muslim sendiri supaya dagingnya bisa halal. Nah, seperti itu katanya. Nah, jadi ini ditarik kakinya, lalu dikasih tidur, baru menghadap ke barat, ke kiblat, baru di lehernya dipotong. Nah, kenceng, kenceng, kenceng. Nah, oke, sana. Nah, jadi ini aman ini. Tidak akan lari ini, kecuali kalau maningo pa'kampung. Oh, digere' le. Oke. Oke, baik. Oke, baik. Wah. Harus itu tajam. Harus tajam itu, tidak boleh tidak tajam itu. Nah. Ai, oke. Oke. Ya. Sudah selesai. Iyo, dadi iatu tedong kesanga te allo tu nambalakan, biasa nasangai to dolota, dikua nakabu ada'. Dadi lentek na dako' misa' tombai na dua langngan. La nakalebui tibang ba'tu belo tedong tu misa', iato misa' tombi, bombongan na doke. Palongko. Tolo. Oke, lalu kumpul aku. Iyo. Yo. Masiang to tedong kesanga parepe, ko den duka patu bolongna to, la dipake massali padang masiang. Nah, tedong kami tinde yo. Wai. Wai, malumpu liu le. Malumpu le tu dulu kate. Yo. Nda ko buka ya, nomor kota acara ke tak mio. Oh, binti ko yo melo, moto binti ko yo melo. Patingo mai. Ini tanda itu, oh, melona. Na ditiro tu gara' raka. Oh, oh. Mantap. Cari janda. Wah, cari janda. Cari pirang. Cari pirang. Cari pirang. Oke, bagi yo, ha, ada langsung kamu teh, kira tadi apa? Siapa teh? Iya, iya, oke. Apa taruh sama itu lah, bakka. Oke, baik. Ya, dia katakan. Pokok kita nasang te cuma dipakana supaya jelas tu kita mintu' sola nasang. Ya, ke den kembali sulu kurang tiorongan tu bisa mengkarang, ya, telan lalu. Dua misa' tu ke den komi sitarru' supi bangkai lan ko iate, ke den komi tu bisa sia mengkarang, pokok kita nasang te cuma dikore ditakan-takan supaya tontong butuh tu kasiagaran. Iya, ya, oke, beres, bravo, deh. Langsung kau, deh. Tadi apa? Ya, oke, guys, ya. Kami istirahat dulu, ah. Oke.